តើរត់លុយតាម website ដកលុយតាមណាអូខេសួស្តីអ្នកទាំងគ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ channel website មានអនឡាញអូខេអញ្ចឹងវីដេអូមួយនេះខ្ញុំធ្វើឡើងសម្រាប់អ្នកដែលចង់រត់លុយតាម website ហើយគាត់ឆ្ងល់គាត់ចង់ដឹងថារត់លុយតាម website ដកលុយតាមណាមានអ្នកសួរមានអ្នកឆានបើសួរខ្ញុំច្រើនគាត់ថាតើរត់លុយតាម website ដកលុយតាមណាអូខេអញ្ចឹងវីដេអូមួយនេះខ្ញុំនឹងមកបញ្ចូលឲ្យអស់បើសិនជាបញ្ចូលច្បាស់ទេសូមអភ័យទោសផងអូខេអញ្ចឹងមុននឹងចូលវីដេអូខ្ញុំសូមនិយាយសិនពីថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបានធ្វើវីដេអូទេដែលសារខ្ញុំរវល់គឺខ្ញុំចូលរៀនវិញហើយហ្នឹងហើយតើលុយបញ្ចូលកាតផលវីដេអូក៏គ្មានដែរអញ្ចឹងហើយថ្ងៃនេះគឺតេអត់រៀនខ្ញុំក៏ឆ្លៀតពេលធ្វើវីដេអូមួយអូខេអញ្ចឹងមុននឹងចូលវីដេអូសូមអ្នកគេជួយមើលវីដេអូនេះឲ្យចប់ទៅអ្នកគេនឹងចូលហើយតែបើមិនចូលទេអាចខមមិននៅខាងក្រោមវីដេអូបានអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ចូលមួយសិនតើអ្វីទៅជា website អូខេអញ្ចឹងគឺអ្នកគេចូលមក Google ជ្រោមមកអ្នកគេ search អីមួយក៏បានដែរអូថាខ្ញុំ search អូខេខ្ញុំ search page បើអ្នកគេមានកម្រងរកលុយតាម website ដំបូងផុតគឺអ្នកគេនេះត្រូវបង្កើត account នេះមួយ account page yeah.ព្រោះវាគឺជាកបបលុយមួយសម្រាប់ផ្ទុកលុយអនឡាញបានន័យថាពេលយើងរកលុយតាម website អញ្ចឹងគឺយើងដកចេញពី website ចូលមកក្នុងអាហ្នឹងចូលមក page ហ្នឹង account page ហ្នឹងព្រោះបើយើងអត់មាន account page ទេគឺយើងមិនអាចរកលុយជាមួយបានទេហើយហ្នឹងហើយពេលអ្នកគេរកលុយបានច្រើនអញ្ចឹងអ្នកគេចង់ដកលុយចេញពី page គឺងាយបំផុតអ្នកគេចង់ចេះបង្កើត account page អ្នកគេអាចចូលទៅមើលវីដេអូខ្ញុំបានដែលខ្ញុំបានដាក់ link នៅខាងក្រោមហ្នឹងពីរបៀបបង្កើត account កបបលុយ page ហើយហ្នឹងហើយពេលអ្នកគេរកលុយបានច្រើនអញ្ចឹងគឺអ្នកគេចង់ដកចេញគឺងាយទេគឺអ្នកគេក្រោយវាយតាមខ្ញុំមកវាយ website មួយគឺ website ហ្នឹងគឺយើងដកលុយចេញពី account page យើងគឺចូលទៅវិញឬក៏ true money អូខេអញ្ចឹង website ហ្នឹងគឺមានឈ្មោះថា Campbell Changer អូខេអញ្ចឹងខាងលើហ្នឹងអ្នកគេជួបជួមកវាយនេះវាយដូចខ្ញុំមកអូខេអញ្ចឹងគឺនេះជា website Campbell Changer ហើយកំតនអូខេចាំផ្លែអូខេខ្ញុំដាក់ជាកុំព្យូទ័រអូខេអញ្ចឹងគឺ Wi-Fi ច្រឡំអូខេគឺ website Campbell Changer ហ្នឹងគឺជា website មួយសម្រាប់យើងដកលុយចេញពី account page គឺដកពី account page គឺចូល account វិញឬក៏អូខេគឺមានជាច្រើនaccount វិញ ABA ហើយ Paygo True Money អូខេអញ្ចឹងគឺមានច្រើនយើងអាចដកលុយចាយមកបានគឺយើងដកចូលវិញទៅគឺល្អអូខេអញ្ចឹងនេះគឺជាអ្នកដែលដាក់លុយចូលហើយនៅដកឲ្យគឺនេះក៏ដាក់លុយពី ABA ចូលទៅ Payer អូខេគឺ$100ជាងហើយនិយាយទៅគឺមានអ្នកដាក់រងថ្ងៃហើយដករងថ្ងៃអូខេនេះគឺគេយកពី account នេះអ្នកដកឲ្យគឺ Payer មក True Money អឺអ្នកគ្នាឆ្ងល់ហើយអ្នកគ្នាទៅអ្នកគ្នាមាន account Payer អេដបងកំតនដបងអ្នកគ្នាត្រូវបង្កើត account នេះមក account Campbell Changer ហ្នឹង Campbell Changer ហ្នឹងគឺអ្នកគ្នាជួយកន្លែងចុះឈ្មោះហ្នឹងអូខេបន្តមកអ្នកគ្នាវាយឈ្មោះ email ក៏បានដែរហើយ password បងទៀតទៅចុះឈ្មោះគឺវាហាយហើយអញ្ចឹងគឺខ្ញុំសុំចូល account ខ្ញុំអូខេចុចចូលមកអញ្ចឹងអា website នេះគឺខ្ញុំដាក់ link នៅខាងក្រោមហ្នឹងអូខេនេះគឺខ្ញុំធ្លាប់ដាក់លុយចូល account PG ខ្ញុំម្ដងគឺខ្ញុំដាក់$16ជាងអូខេនេះអញ្ចឹងវាកាត់សេវាដល់សល់តែ 15.67 សេនេះអញ្ចឹងគឺខ្ញុំធ្លាប់ដាក់លុយពីវិញចូល account PG ហើយបើយើងមិនដាក់លុយចូល account PG ទេគឺយើងមិនអាចយកលុយយើងទៅលុយតាម website បានទេអញ្ចឹងអ្នកគេអាចដកជាមួយវាក៏បានដាក់ក៏បានអញ្ចឹងបានដើម្បីអ្នកគេចង់ដាក់លុយចូលអីអ្នកគេចូលអីមកអ្នកប្រោប្រាក់ជាថ្មីអីអូខេនេះឧទាហរណ៍អ្នកគេចង់អីគេចង់ចូលលុយវិញ
dương chọn đặt lôi cho account PGS này khi chơi lệnh má. Ok, chắc cứ này khi chọn banh lôi bia vinh cho từ PGS này khi chơi lệnh má. Ok, chọn vinh đó, hay này khi vay chúng luôn lôi này khi chọn đặt má. Ok, tập bốn cứ này khi ra lại đi vinh, hay là crown đấy cứ này khi đặt ra bộ lôi PGS này khi má này, ra cái bộ PGS má. Ok, account PGS đó, rồi gọi bộ PGS. Ok, chắc cứ ba sẽ này khi bánh mùi lá cứ về cắt và pram sen tại trong hôn ok chắc cứ website này cứ vì ao dương bánh chập thịt đồng lá là tới ok chắc sẽ không thay này thêm rồi chắc mà sân chỉ là khi chọn đọ lôi chanh bia khao nè phê dế cứ nè khi tư trực lại đi má nè khi tư ra account phê dế nè khi má ok nè khẳng lời hai nè khi chọn bánh chối ấy chọn bánh chọn bánh phía account page ok chắc cái này hay chọn bánh account page cho từ khi nông này cho từ account phình đảm bây xâm rạp dân đỏ trái ok nè chẳng cứ cả đỏ lôi này cứ viết sâu thế xâm rạp dân nó chẳng cứ nhạc hay vay chúng nó máu thọ này hơi chọn đỏ phía account page cho account phình chẳng cứ nhạc hay trở đỏ ok là kinh sạn đỏ đọc lá ok chắc cứ đọc lá với cắt và 20 cent bà này hãy chọn đọc bì account page cho mà vinh chắc cứ này hãy chọn đi mát này ok nè cứ dân cỏ vai ở email bỏ dân máu email tới email lại pra không thu sắm nắng hay account lấy cái này vinh máu hay đi cái này vinh à đi number đó phone number đó lấy thu sắm đó. Ok, anh ấy đôi chia, anh lấy đôi chia dương bánh mẹn bánh chim mẹ là chim mẹ là phê dìa đó. Ok, chắc cứ như một đài bàn đỏ thế, cứ như một đài tận nạn lùi. Chô, chắc nhóm sinh không tha nhạc riêng chô. Trong buộc ca đỏ lùi hơi đang đọc biệt đạn lùi cho tới khăn ngạc khăn phê dìa. Đảm bây vô từ lùi, đảm bây vô từ rô lùi ta bài xài, ok. Hơi, nâng ngay xâm rạp nhạc trong đạn lùi cho cả đạn tớ. Rùa lớn đi cứ, nhạc đạn lùi cứ mình đạn rõ ngay kỳ đạn nè cái đã ABA cho tập hay giới cái xâm lạp tục rô lôi tàm bạp sai ok miền tầng vinh cái bánh phí vinh cho tập hay giới ok cứ cái miền rò ngáy cứ kê rô rò ngáy hồi nâng ngay bạp sai rô lôi tàm bạp sai cứ vì mình bà bà thế tại vì còn miền hà này phải khá khá chẳng á cứ lên bạp sai cứ miền tay thì miền chẳng như mình khá đây cứ dương bệnh dương vị dụng cho mỗi kê chẳng á hồi ok bà sân chìa bởi tổ nên nhạc khi mình cho thế à chat ai chat mình nhóm rửa comment hàng cao với tôi nhóm bán xem bạn này đã đăng Facebook nhóm ok hai nhóm xong thì chó này khi pra tôi sao miền bị giáo thì tới cùng pra tôi sao bạn bị giáo ok hai nhóm cái tha với tôi người nào miền bạn đang thế sân khấm tha này kia đừng dồi pì đặc biệt đại hai đừng đặc biệt đó đại nhóm bị dồi mình nắng hai ok chẳng là nhóm bà sân chỉ miên cầm hộp cho cô ấy xong mà phải tổ phó bởi nhóm nếu cứ nhóm thọ lưu tôi sạp tế bởi nhóm mà toàn tình cả tế ở lối ok chẳng anh ấy cứ nhóm thọ lưu tôi sạp ô bố cứ nhóm dạy tế nhóm dồn đó đi con dồn rồi hồi bà sân chỉ nhóm dạy mình chụp bà ấy tế xong mà phải tổ phó ok hồi nâng miên xong lấy khá cao ok chẳng vì tổ mùi nâng cứ nhóm xong tại bà chọc bằng đắng chăm chụp kia là video thông mây nâng lên cho mỗi kia là website thông mây ok chẳng chụp kia là video thông mây bye bye.